Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Faqala mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ala ilana barakatihi. Wala tasihu jeung teu sah. Wala tasihu jeung teu sanaon at-tadhiyatu kurban illa kecuali bil an'ami ku sasatoan anu ditangtukeun. Wala tasihu jeung teu sanaon at-tadhiyatu kurban illa angin bil an'ami ku sasatoan anu ditangtukeun. Wahia jeung ari itu an'am eta al ibilu onta wal baqaru jeung sapi wal baqarul ahliyatu jeung sapi ternak jeung sapi ternak wal ghanamu jeung domba. Lianna karena saestuna kurban eta ibadatun ibadah. Lianna karena saestuna kurban eta ibadatun ibadah tata'allaqu anu berkaitan bil hayawani jeung sato. Anu berkaitan jeung sato atau binatang. Faktus shot maka dikhususkan naon bin nami kalawan binatang ternak atau ingon-ingon kaz zakati seperti zakat. Seperti zakat pala yujzi'u makan teu nyukupkeun goiruha saliana itu an'am kadinya. Makan teu nyukupkeun saliana itu an'am wala mutawallidu tong didapatkan wala mutawallidun jeung teu nyukupkeun anu dilahirkeunana wala mutawallidun jeung teu nyukupkeun anu dilahirkeunana bainaha antara an'am wa baina ghairiha jeung saliyana. Bainaha antara an'am wa baina ghairiha jeung saliyana. Bi khilafi mutawallidin kalawan ngabedaan nu dilahirkeun baina nau'aini antara dua rupa baina nau'aini antara dua rupa minha tina itu an'am payu tabaru maka direken atau dihitung. Payu tabaru maka direken atau dihitung naon sinnuhu umurna. Sinnuhu umurna bi'alahuma kalawan pangluhurna itu nau'en. Bi'alahuma kalawan pangluhurna itu dua rupa. Minha, nau'en minha. Kasanata ini seperti 2 tahun. Kasanata ini seperti 2 tahun pi maulidin Fi mutawalidin seperti 2 tahun dinu dilahirkeunana
fi mutawalidin dinu dilahirkeunana baina do'nin antara umur 1 tahun wa ma'zin jeung 2 tahun. Baina do'nin antara umur 1 tahun wa ma'zin jeung 2 tahun. Au baqolin atawa sapi. Au baqolin atawa sapi. Wala yujzi'u jeung teu nyukupkeun ila anging wala yujzi'u jeung teu nyukupkeun itu mutawalid kadinya wala yujzi'u jeung teu nyukupkeun itu mutawalid ila angin an wahidin tisaurangeun ila angin an wahidin tisaurangeun wa in kana sanajan aya si mutawalid eta bisuratil baqari kalawan rupa sapi wa in kana sanajan aya si mutawalid eta bisuratil baqari kalawan rupa sapi wa abdaluha jeung ari pangutamana hewan kurban lil wahidi pikeun saurang jeung ari pangutaman hewan kurban lil wahidi pikeun saurang indal infiradi nalika nyorangan nalika nyorangan eta ba'irun onta indal infiradi nalika nyorangan eta ba'irun onta summa baqarun tuluy sapi. Summa syatun tuluy domba. Tuluy domba. Do'inatun. Umur 1 tahun kaduana. Umur 1 tahun kaduana. Summa anzun tuluy eme. Domba ya eme. Bedana domba mah bisa nyebutkeun eme, eme teh bisa nyebutkeun domba. Tah bedana. Ngerti? Ya. Anu beda pisan mah eme jeung domba jeung kuda, beda pisan eta. Ya, beda bejeng kuda. Sumal istiraku tuluy babarengan ya istirak bil badanati ku onta summa tuluy bil baqarati ku sapi. Ku onta tuluy ku sapi. Wasab usyahin jeung ari 7 domba minad do'ni jeung ari 7 domba minad do'ni umur 1 tahun kaduana eta Abdul lebih utama min sab'in tibatan 7 lebih utama min sab'in tibatan 7 minal ma'zi tina me wasab'un jeung ari 7 minal ma'zi tina me wasab'un jeung ari 7 minal ma'zi tina me eta Abdul lebih utama min ba'irin tibatan hiji onta au baqaratin atau hiji sapi wa in kana sanajan aya naon kullun
sakabehna min humatina onta jeung sapi tina onta jeung sapi eta aksaro leuwih loba naonana lahman dagingna liutibi lahmis syati karena alusna daging domba ma'a ta'addudi ma'a sarta ta'addudi bing bilangan ma'a ta'addudi sarta bing bilangan iraqatid dami sarta bing bilangan ngalirkeunana getih ngalirkeun getihna sarta bing bilangan ngalirkeun getihna iraqatid dami wadonu jeung ari doma umur 1 tahun eta abdulul lebih utama minal mazi tibatan me jeung ari doma umur 1 tahun eta lebih utama tibatan me lianu karena saestuna doma eta aksaru leuwih loba lahman dagingna aksaru leuwih loba naonana lahman dagingna wa kasratus samani jeung ari loba gajihna eta abdullah leuwih utama min kasratil adadi tibatan loba bilanganana fasaminatun maka hiji nu montok eta abdullah leuwih utama min hazilataini tibatan 2 nu begang hiji nu montok leuwih utama tibatan 2 nu begang min hazilataini wa in kanata sanajan 2 nana nu begang eta zakaro ini jalu 2 nana wa in kanata sanajan aya eta 2 nu begang eta zakaro ini jalu 2 nana wa kasratul lahmi jeung ari loba daging eta abdullah wi utama min kasratis syahmi tibatan loba gajihna loba dagingna leuwih utama tibatan loba gajihna wasatun jeung ari hiji domba eta abdullah wi utama min musyarakatin tibatan babarengan pibadanatin dina hiji sapi dina hiji onta hiji domba saurang leuwih utama tibatan babarengan 7 urang dina hiji onta pibadanatin au baqaratin atawa dina hiji sapi lil infiradi karena nyoranganana bi iraqatid dami kalawan ngalir getihna kurban kalawan ngalir getihna kurban bi iraqatid dami wa tujzi'u jeung nyukupkeun naon albadanatu hiji onta wal baqaratu jeung hiji sapi nyukupkeun indal istiloki nalika babarenganana pihima dina onta jeung sapi an sab'atin watu jiziu jeung nyukupkeun albadanatu hiji onta wal baqaratu jeung hiji sapi indal istiloki nalika babarenganana pihima dina itu badanah jeung baqarah onta jeung sapi an sab'atin ti 7 urang wasyatul muayyanatu jeung ari hiji domba nu ditangtukeun eta an wahidin pakot ti saurang wungkul min haitsu husulut tadhiyati min haitsu
tina kira-kira husul tadhiyati, tina kira-kira husul tadhiyati, berhasil kurbana hakikotan kalawan sabenerna, hakikotan kalawan sabenerna. Fa in tabahaha maka lamun mencit kurban si jalma anhu ti diri manehna, maka lamun mencit kurban si jalma anhu ti diri manehna wa an alhi jeung ti keluargana, wa an alhi jeung ti keluargana au anhu atawa ti manehna wa asyroko jeung ngabarengan, au anhu atawa ti manehna wa asyroko jeung ngabarengan goiruhu salian manehna goiruhu fi sawabiha dina ganjaran itu kurban, fi sawabiha dina ganjaran itu kurban sohat maka sah naon atadhiyatu kurbana, sohat maka sah naon atau kurbana ma'ahadzal qasdi sarta ieu tujuan, ma'ahadzal qasdi sarta ieu tujuan min haitsu sukutu talbi tina arah-arah atau sakira-kira gugur tungtutanana, tina sakira-kira gugur tungtutanana. Wa kharaja jeung geus kaluar bil muayyanati kalawan kurban nu ditangtukeun, jeung geus kaluar kalawan kurban nu ditangtukeun naon al istiraku babarenganana, naon al istiraku babarenganana fi syataini dina dua domba, fi syataini dina dua domba musya'ataini anu digawekeun duanana bainasnaini, anu digawekeun duanana antara dua urang, antara dua urang. Fa innahu maka saestuna kitu teh eta layasiun teu sah, fa innahu maka saestuna kitu teh eta layasiun teu sah. Baik, perhatikan. Tidak sah kurban itu kecuali dengan hewan ternak yang ditentukan. Ya, hewan ternak yang ditentukan. Yaitu unta, sapi, kerbau, yang diternak, bukan yang diabur, yang diliarkan, bukan. Ya. Jadi al-ahliyah itu bisa dikatakan sapinya itu atau kerbaunya itu swasta gitu, ya. Bukan hukumah, gitu. bukan negeri. Gitu. Maksudnya adalah yang dipelihara. Yang diternak. Wal gonamu. Nah, kemudian apalagi kambing. Karena sesungguhnya kurban itu adalah ibadah yang berkaitan dengan binatang. Ya.
yang berkaitan dengan binatang. Maka dikhususkanlah, ditentukanlah dengan binatang-binatangnya itu. Seperti zakat. Ya, sama. Zakat pun ditentukan objeknya itu. Tidak semua benda diharuskan zakat. Ya. Hanya beberapa yang ditentukan seperti emas, perak, binatang ternak, hasil pertanian, hasil perkebunan, harta galian, pertambangan, perniagaan, jual beli, nah, kan cuma itu. Ya, sasarannya zakat itu. Selainnya tidak ada kewajiban zakat. Itulah maksud sama dengan kurban. Maka tidak mencukupkan kurban dengan selain hewan ternak yang tadi sudah disebutkan. Selain sapi, unta, kerbau, kambing, dan domba. Begitupun tidak mencukupkan kurban dengan binatang yang lahir dari binatang yang ditentukan untuk kurban dengan selainnya. Contoh, peranakan sapi dengan kuda. Sah kurban dengan sapi? Jangan ragu, sah? Dengan dengan kuda, maaf. Dengan kuda boleh ke kurban enggak? Enggak boleh. Nah, ceritanya sapi dikawinkan dengan kuda. Melahirkan anak. Nah, anaknya itu enggak bisa dipakai kurban. Ya, paham? Nah, berbeda dengan apabila yang dilahirkan antara dua macam dari hewan kurban yang ditentukan, umpamanya unta dengan sapi dikawinkan, anaknya bisa dipakai kurban. Karena unta hewan kurban, sapi hewan kurban. Sehingga anak dari keduanya itu mau ngikut rupanya ke bapaknya, mau ke ibunya. Ya. Atau setengahnya unta, setengahnya sapi umpamanya. Boleh dipakai kurban. Kalau tadi kan peranakan unta dengan dengan kuda, maaf. Ya, itu enggak sah kalau peranakan unta dengan kuda, karena unta hewan kurban, kuda bukan. Ya, paham? Apalagi peranakan domba dengan manusia. Hah? Ini kan manusia banyak yang laki-laki ini seneng yang Indo itu. Ya. Yang Indo itu incu domba maksudnya. Nah, yang Indo itu incu domba. Nah. Terus nah, kemudian
dihitung usianya, ya. Nah, usianya dihitung, ya, untuk menentukan cukupnya atau sahnya dipakai kurban. Minimal, ya, minimal usia hewan kurban itu minad do'nith naini. Artinya satu tahun masuk ke duanya. Ya. Jadi kalau kurang dari usia segitu maka tidak sah. Ya. Atau apabila sudah punglak, itu apa bahasa Indonesianya? Tanggal. Ya. Sudah tanggal giginya. Gitu. Kamu udah punglak gigi? Hah? Cukup lamun geus punglak mah dikurbankeun. Nah, biasanya usia 1 tahun keduanya itulah tanggal giginya itu. Tapi kalau sudah mencapai 2 tahun, walaupun belum tanggal giginya, sah, cukup. Seperti halnya sebaliknya kalau udah tanggal giginya tapi usia di bawah 1 tahun. Nah, itu tidak mencukupi. Bisa saja tanggal giginya itu karena tidak gor. Punglak huntuna. Nah, peranakan domba dan kambing, ya, domba jeung embe atau jeung sapi, nah itu ambil usia amannya 2 tahun. Ya. Ambil usia amannya 2 tahun. Dan yang perlu diperhatikan adalah ketika kurban dengan peranakan dari 2 jenis hewan kurban tadi seperti domba dengan sapi, itu hanya mencukupkan kurban untuk 1 orang. Walaupun dalam rupa sapi. Sapi itu kan sebetulnya untuk 7 orang. Betul nggak? Sapi kan untuk 7 orang. Tapi sapinya peranakan dari sapi dan domba umpamanya. Nah, itu hanya cukup untuk 1 orang. Nggak bisa 7 orang. Karena itu sapi peranakan atau perkawinan dari sapi dan domba. Ini umpamanya. Tapi seiring dengan majunya sains dan teknologi kan, sekarang ada apa benar apa hoax ya? Di mana? Di Belgia apa? Itu perkawinan antara babi dan sapi. Allah alam. Dengan sistem inseminasi. Ya. Jadi perkawinan tabung gitu. Tidak misalkan
diintimkan atau istilahnya dihubungkan badannya dengan babi langsung, tidak. Ya. Jadi bukan melalui proses persetubuhannya antara sapi dengan babi, karena kan beda ukuran. Itu kumaha bisa ayeuna sapi menyetubuhi babi da kakolongan meureun, atawa sabalikna babi ka sapi kan moal bisa dah. Nah, maka dengan cara ditabungkan. Jadi sperma atau sel telur keduanya diambil, ya, nah, digabungkan. Ya. Jadi sperma atau sel telurnya sapi dengan babi diambil, digabungkan. Nah, itu perkawinan tabung itu. Nah, sampai menjadi sel telur, ovum, embrio, dan apalagi istilahnya pokoknya sampai lahir anak. Dan hasilnya, saya pernah lihat videonya, apa benar apa tidak. Jadi badannya badan sapi, tapi kepalanya babi. Benar. Ya. Sampai di situ ditambah, tapi mungkin atau mudah-mudahan ini hoax, ya. Sampai ditambah, kan gede-gede itu. Jadi badannya badan sapi, kepalanya babi. Itu katanya nanti itu didistribusikannya ke negara-negara yang mayoritas Islam untuk tubuhnya. Kepalanya enggak. Karena enggak kelihatan atau enggak ketahuan bahwa itu adalah B2. Ya. Itu. Kelihatannya sapi. Kalau benar itu adalah suatu konspirasinya mereka, ya, kita umat Islam harus hati-hati. Ya. Jadi apa namanya itu? Kemajuan sains dan teknologi dalam bidang reproduksi genetika, seperti tadi itu ada sistem inseminasi spermatozoid. Ya. Jangankan binatang, manusia saja ada namanya bayi tabung. Ya. Ada bayi tabung. Gak usah ngandung, tapi punya anak. Ya. Itu sekarang sudah ada. Dalam Islam jelas haram. Ya, dalam Islam jelas haram bayi tabung itu. Nah, sehingga dari situ berlanjut dengan adanya bank sperma. Nah, ya, siapa yang butuh sperma datang ke bank, seperti butuh duit. Atau siapa yang mau nabung sperma. Nanti kalau ada yang butuh, datang. Nah, itulah keadaan dunia dengan sains dan teknologinya. Secara spesifik, orang-orang berpengaruh di dunia itu sangat digandrungi dan sangat diburu spermanya.
untuk dalih mereka perbaikan keturunan. Ya. Nah, pingin punya anak seperti orang barat umpamanya, tinggi, besar, putih umpamanya. Tinggal beli saja spermanya ke bank. Beli sperma orang barat. Nah, ya. Kenapa dalam Islam haram? Ya karena kan itu secara tidak langsung, maaf, ya ibarat hubungan di luar nikah kan. Ya. Hubungan di luar nikah. Karena punya fasilitas, karena punya duit. Banyak sekarang perempuan, terutama di kalangan artis dan selebritis, ingin punya anak tanpa punya suami. Nah, beli sperma ke banknya itu. Saya beli sperma orang Arab misalkan, biar punya anaknya seperti orang Arab. Saya beli sperma pejabat tinggi anu, biar nanti anaknya menjadi pejabat juga atau ada kebanggaan bahwa itu adalah anak pejabat anu. Nah itu kan nanti setelah dibeli disuntikkan, kan? Ditembakkan ke rahimnya. Kalau mau mengandung. Inseminasi tadi kan. Nah, kalau tidak ya ditabung. Si sel telurnya dia, si perempuan itu digabungkan, diambil dulu dengan tadi. Nah, bagi yang tidak mau ngandung. Jadi kalau tadi pingin punya anak, nggak punya suami, akhirnya beli sperma. Ada lagi suami istri pingin punya anak tanpa mengandung. Nah akhirnya bayi tabung. Sampai ada meminjam rahim. Ada meminjam rahim. Apakah itu disewa? Ada perempuan nih. Ya. Karena artis, selebritis kan menomorsatukan penampilan. Nggak mau kalau hamil nanti perutnya buncit, pas sudah melahirkan berbeda penampilannya. Nggak mau. Akhirnya nyari perempuan yang mau disewa rahimnya. Nah ada. Ayo disewa rahimnya 9 bulan berapa? Sekian $100 atau sekian $1.000. Jadi si perempuan itu ngandung bayi yang bukan bayinya. Sampai sebegitunya ya. Itulah pintar yang tidak disertai dengan cerdas tadi. Ya. Karena sekali lagi pintar itu di sini, cerdas itu di sini. Pintar itu intelektual, kalau cerdas itu spiritual. Jadi hanya intelektual yang dikejarnya, spiritualnya kosong ya. Akhirnya menghalalkan segala cara. Alhamdulillah kita punya agama yang sempurna. Mengatur segalanya dengan teliti, dengan hati-hati, ya. Nah terus, nah sekarang komparasinya bagaimana nih? Perbandingannya antara unta dengan sapi dengan lainnya yang lebih utama mana? Nah jelas
unta. Unta, terus sapi, terus kambing atau domba. Itu yang lebih utama. Kalau kurbannya untuk sendirian. Jadi untanya untuk sendirian, sapi untuk sendirian. Walaupun itu mencukupi 7 orang, tapi saya pengennya sendirian. Nah, itu lebih utama. Ya, paham? Ya. Nah, kalau unta dengan sapi dipakainya untuk kurban 7 orang dibandingkan dengan domba untuk 1 orang, maka yang lebih utama itu domba untuk 1 orang. 7 domba lebih utama daripada 7 kambing. 7 kambing lebih utama daripada 1 unta atau 1 sapi. Ya. Walaupun sapi dan unta itu lebih banyak dagingnya. 1 sapi, 1 unta lebih banyak dagingnya dari 7 kambing atau domba. Walaupun, tapi bagusnya dan daging domba itu melebihi daging sapi dan unta. Lebih bagusnya. Ditinjau dari segi manfaatnya. Ya. Karena daging kurban, daging domba itu dan kambing itu lebih lebih cepat memicu pembakaran dalam sel-sel tubuh kita. Nah, terutama kaitannya dengan mereka yang sudah berkeluarga. Ya. Untuk suami istri. Itu daging kambing atau domba itu lebih ada pengaruhnya lah daripada sapi. Ya. Gitu. Nah, tentu dalam hal ini bagi kalian atau siapa saja yang belum menikah memang tidak ada kepentingannya ke sana. Ya, sehingga bisa saja menurut mereka justru daging sapi lebih baik. Ya, lebih dipilih. Nah, hanya saja 7 domba atau kambing lebih bagus dari 1 sapi untuk 7 orang itu karena selain daripada tekstur dagingnya dan kandungan gizi serta nutrisinya memang lebih itu ma'ata'adud iraqati dami. Ya, karena di sana ada juga nilai tambah, yaitu hitungan mengalirkan darahnya. Kalau menyembelih 1 sapi untuk 7 orang berarti mengalirkan darahnya itu hanya sekali. Sedangkan menyembelih 7 kambing atau 7 domba berarti 7 kali mengalirkan darah. Paham? Dan tidak ada ibadah, tidak ada amal ibadah yang lebih dicintai Allah yang dilakukan pada hari-hari tasyrik 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah yang lebih utama daripada
mengalirnya darah kurban, hewan kurban yang disembelih. Hewan kurban yang disembelih, menjeritnya itu menjerit nikmat. Jangan salah. Jadi kita nggak usah bilang kasihan itu kambing disembelih, sapi disembelih dipakai kurban. Salah. Salah. Tidak ada kenikmatan untuk binatang itu melebihi nikmatnya disembelih oleh orang yang beriman kepada Allah, oleh orang Islam, apalagi dipakai kurban. Jadi menjerit nikmat, bersyukur mereka. Begitupun sebaliknya, tidak ada jeritan yang paling menyakitkan dan menyedihkan untuk binatang itu melebihi yang disembelihnya oleh orang yang tidak iman kepada Allah atau orang kafir. Apalagi untuk dipakai pesta-pesta pora bermaksiat. Itu mau binatang apa saja, termasuk ayam. Ayam itu kalau disembelih sama orang Islam untuk dikonsumsi orang Islam, itu jeritnya nikmat. Tapi kalau sama orang kafir, itu jeritnya sedih. Paham? Jadi lebih utama mana 1 ekor sapi dengan 7 ekor domba? Karena apa? Bisa dipahami dengan meseng ngomong meremanehnya. Hah? Paham dengan meseng ngomong meren gitunya. Kewe ngomong lah di sorangan. Nah terus, domba lebih bagus daripada kambing. Naon sababna? Karena domba itu lebih banyak daging dan banyak gajinya. Kalau embe sedikit. Makanya embe itu kan kecil-kecil ya. Itu. Kalau domba yang kecil juga kan disebutnya domba kacang gitu. Domba-domba yang kecil-kecil. Ya. Kalau embe yang telinganya gede-gede itu panjang. Me naon eta? Me anu ceulina teh dengan panjang siga kelenci. Maneh mah. Atuh cing nyaho me we kitu nyaho me. Me bangala. Me rupa-rupa, me bangala. Ya. Itu eta nu ceulina panjang me bangala. Aya anu jangotan euy. Anu jangotan me badot. Me badot. Itu. Ya. Wa tasyihu bidzakari wa unsa, bagaimana kurban dengan hewan kurban yang betina? Apakah harus jantan? Nah, jawabannya insyaallah besok. Insyaallah besok ya.